Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 2 dap ba, masat 45 dap nawng dap dung ginra, Shimpui Yang ginwang, Dakhek mare makau kaw, Oktoba 25 ya shani hkying 11 aten daram hta, dai ginra mayan shamu shamawt hkawm nga ai Myen Hpyen Gumshem Dap hte Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA gasat gala byin ai lam chye lu ai. Myen Hpyen Gumshem Dap n-gun 60 daram lawm ai mawdaw hpung ni gaw Shimpui Yang kawn Tarung mare maga de shamu shamawt shang wa ai hpang, KIA hpyen hpung ni hte gasat gala byin ai rai nna, gasat gala byin ai ten, Myen Hpyen Gumshem Dap ni makau grup yin de laknak kaji kaba gap shadam ai lam chye lu ai. Myen Hpyen Gumshem Dap ni dingyang hpyen shamu shamawt nga ai majaw, lai wa sai Oktoba 22 ya shani hta mung, Danai kawn mawdaw hte lung wa ai Myen Hpyen Gumshem hpung ni hte KIA ni Laja Bum hte Tarung mare lapran kaw gasat gala byin ai lam nga lai wa sai re. Danai Lidu lam mayan hta, September shata kaw nna Myen Hpyen Gumshem Dap ni hte KIA hpyen hpung ni gasat gala jahkring hkring byin ai lam nga ai rai nna, dai ginra mayan na mare kahtawng ni hkan shanu nga ai mung shawa ni hpe nam de shang hkawm ai lam n galaw na matu lit nga ai KIA hpyen dap ni kawn sadi jaw da ai lam nga ai re hpe mung na chye lu ai.